Aha mukoro ogu Odrek Rwabwogo niwabeire ari omugenyi mukuru. Ebiteekateeko byawe niyo nyonyi yawe erakutwara kwezi okw'orukwenda. Tisente za gavumenti tu politician w'okuha sente tumunyakishubo kubeyabe n'ebiteekateeko byawe. Rwabwogo nagira ngu bariyo nibagezaho kuronda akatare k'ebintu byo mu Uganda kiwera abashubuzi okwongyera aha ntaasya yaabo. Turwana munonga mutunge sente tuzihereze companies z'abatsigazi ab'amajani ab'omwani abenyama ko baratunja akatare bareke kuzomuka amasho banke kabaye empiha nyingi tubatungire sente batunge working capital batware ibyo kurya hero. Nashaba batungire certificate okwongyera omutindo aha bintu byabo ebibarukora. Okutunga akatare kakushaba standard omutindo gw'ibyo kurya byawe oreka kutamwe mbazi. Deka kukoresa bitashikiro mbye kurya ensibambi edibya mutere ibigambo byo biti by'Abaganda. Abantu abayire ni bakora baje batakusobora kutunda ebintu byabo omubutale bwensi zahe kihoire ogwanyu kuli kwongera kutikinga mu 7. Dr. Patrick Byakatonda, All Director wa Directorate of Industrial Training DIT, na jangwa aba bahereze wa certificates eriziya rengo rwa primary ya Mshanju. Eribyara ngiye kutandika eritukweta modular. Nowa kubote oteine P7 hati oine equivalent ya P7. Abantu bagenda kutunga sente kuruga mu government hati batungire okusomesebwa n'okukufisibwa kurantingu esente zo bakukolesa kurungi. Gasha kwa Ambrose Nwagaba Katoto.